Dafayi, Mog bagi, tuáñrare hoóidde, tuáñra ze añára Ruáingga zobinoré haríyoré tuáñra háiyoré honódin añára Arkanor zobinor modde tákite nodiyum. Añárar zobin, añárar zobin sóore bore di zaile zagói, nodile mutamuti tuáñrare zane táite nodiyum. Mog bagire húciyari dir. Ar Ruáingga koumore ekkán baccár modde mesej fathaite saidde, Ruáingga koum, tuáñra ei ze kemfor modde, tuáñra. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Hás gorí mojburan emarjensi onoráre kessú hotá hoibálla aigí goi, baiththá goríyoré kessú hotá hoiyúm bóli acá gorír. Ar diyan farlé hotá hoó zaibó. Yiántu añárar Nobisum báiye kessú hotá hoiyé. Alhamdulillah, cúkuriya, onorá fúniso. Fúni sailé onorá buzí faribá. Toi kessú hotá onoráre zettór mazé hoiyé, maramari gorér bóli hoór, iín dase aññí tuáñráre tulí dóriyyum incállah. Toi Nobisum báiye kessú hotá hoiyé de iínoré tuáñráre aññí fura saf fúnaiyum. Ar ek báiyain cúkuriya gorá forer, tará zettór mazé ham gorér, alhamdulillah. Yíanor mazé añára honó ekkán abitti goríbolla nái, taráre dase Allaye héinla giyé de ze thaimor mazé gorí no failleyó, ehón beggún ettefak loiyóre ham goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Bicí cúkuriya gorír añárar Nobisum bái. Toi hotá hoódde hín de, macállah, bicí dami hotá hoór. Toi e mozin zodi ham gorí faródde óite gele beca beci cúkuriya. Yá ekkán part, ar uggúa Indiyar uggúa añárar bóin, Ruáingga bóin, báiyain hálotoré fúniso, zaniso, ki hálot solodde Ruáingga maa bóinaindor uore, iín hámaka tuáñra Ruáinggar murubbi óiyo de hétarattú iín sómolonán beca beci zorulot. Iínoré investigation gorí, iín hone goródde, hone no goródde, iínoré aññí tulí dóijjum bóli acá gorír, hotá lamba no goríyum. Yiántu Nobisum báiye hotá hoiyé de, hotá gún ekkán age fúniso. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 1 mac, 2026. Aziya dase Mog bagi loiyóre Ruáingga koumoré jenosaid goijjé de Mog bagi híbare. Aziya dase maramarir modde, aziya alhamdulillah añára zitti, Mog bagire añára dafayi. Mog bagi, tuáñrare hoóidde, tuáñra ze añára Ruáingga zobinoré haríyoré tuáñra háiyoré honódin añára Arkanor zobinor modde tákite nodiyum. Añárar zobin, añárar zobin sóore bore di zaile zagói, nodile mutamuti tuáñrare zane táite nodiyum. Mog bagire húciyari dir. Ar Ruáingga koumore ekkán baccár modde mesej fathaite saidde, Ruáingga koum, tuáñra ei ze kemfor modde, tuáñra boói táki táki, hórat háiyoré, tuáñrar kolóforé mari no félaiyo, zoldittú zoldi, tuáñrar zobin, tuáñrar Arkane tuáñrare dhaker, zoldittú zoldi lamo gái. Añára ze zobinor modde sójida goittám, héçe dase ítara cirik gorér. Añára ze zobinor modde añárar addada foddada bosobas goijjé, zobin yían harí háfeler. Zoldittú zoldi Ruáingga koum tuáñra Arkanor zobinot lamo gái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, alhamdulillah, yiántu Nobisum báiye kessú hotá hoiyé, onorá fúni faijjó, bicí kúci laiggé, macállah, alhamdulillah. Allah taala goríbolla toufik nosib gorouk, bicí bicí cúkuriya gorír. Tóile yiántu ar ekkán dase, étarar ARA r fuainde kessú maramari goijjé hoódde, endilla ekkán video uçí aiccé báiyain. Honikka yiánoré ulda sulda no buzíyo báiyain, añára tulí dóri dua. Sóiyi gollot, iín onorá research goríba de. Báiyain de zeddúr farer eddúr maramari gorér bóli hoó, iín onorár muúntu añára media hísafe onorár muúntu tulí dóri dua. Giyé de thaimor mazé tuáñra ze zilla goríba goró, ehón muúmikká ze zeddúr faro, zeddúrottu faro, eddúror mazé maramari gorá foredde, mara foredde. Mog mara foredde añáráttu, hotá buzí faijjó né? Fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 9 tarík Januari 2026, 2026. Arkan Rohingya Army ar loiyaré Mog bagi loiyaré ya. Óilde Mog bagir gári óilde iín. Óilde iín beci dur. Óilde añára solodde ya. Mog bagir gári gíri félai de añára ya. Incállah báiyain dua goijjó añárálla. Iín óilde Mog bagir gári ya. Añára gíri rakí de añára ya. Incállah onorá dua goríban. Añára yar, yar army. Arkan Rohingya Army ar loiyaré. Allahu Akbar! ARA zindabad! ARA zindabad! Allahu Akbar! ARA zindabad! ARA zindabad! Añára gíri rakí incállah. Mog bagire gíri rakí, zettún niki añára, yar niki zettún niki añára itarare kobza gorí no fari, ettún mula asé ettún noi. Incállah bái, añára lagi dua goijjón. Assalamu alaikum warahmatullah. Onorá fúni faijjó, alhamdulillah. Toi cúkuran jazakallah khair, tará zeddúr faijjé eddúror mazé bicí cúkuriya. Mari faredde óite gele añárálla bicí bicí cúkuriya gorír. Kiyólla añára zodi, tará zodi uggúa Mog mari faijjé de óite gele añára kúci. Kiyólla añárar maa boinor bodola ezzon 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 loile uddá bicí cúkuriya. Tóile tuáñra faródde óile beggúne miliyóre Alhamdulillah, cúkuriya. Añárar báiyain Arkanor mazé becá becí, añárar mujahid báiyain ókkol asó, beggúne miliyóre maro. Islam Mas ók, ARNA ók, Arkan Rohingya Salvation Army ók, ezzonore ezzone fázzat no goríyore, tuáñra mumikká zodi ham gorí faródde óile, añárar hókkan añára loi faijjum. Tuáñra zodi sóiyi uore ham goródde óile, koume tuáñrare yó saport goríbo de yían onora borfúr biccác gorí faribá, kintu sóiyi uore ham gorá foribó. Toi yián gorí faijjó de goródde yiánor mazé, koumor muúntu tuli anódde yiánor beci cúkuriya gorír. Ar sóiyi edde gollotore ín onorar bútore darmedar. Cúkuriya báiyain, hotá yián eddúr fúni faijjó, olfo gorí, barí gorí, yián to aññí kessú hotá hoiyúm. Uggúa Indiyar mazé añárar uggúa bóin dalale besi félai de 1,30,000 ne 1,15,000 hoiló. Aññí onoráre kessú hotá yián to tulí dóriyyum. Te onorá fúni faribá. Te kiyólla hoitó gile, hoitó gile, endilla zodi maa boinain añárar dalal ókkole loizai loizai zodi endilla besi féladde híinore zodi tuáñra kontrol no goródde gile, añárar maa boinain kessú Thailandot, kessú Indiyar mazé, Korolar héçe besi féler, Thailandor mazé Cíyangor héçe besi féler, folanar Rengunor mazé Moge kessú zulum gorér. Iínore añára tuáñra ziín niki murubbi ókkol óiyi, murubbi kúalair, añára iínottú sóolonan becá beci zorurot. Añára bana onlainor mazé, añára bana esthetment di diyóre, koumore bácon di diyóre, ham ibá no óibo, tuáñrattú pretikeli ham gorá foribó. Te pretikeli ham gorá foredde óile tuáñrattú zaga zeçé asé héçe lamiyóre, hone kraim gorér, hone human trafiking gorér, iínore tuáñrattú becá beci sóolonan becá beci zorurot. Tuáñra Rohingya Bangladecor kempor mazé zedún murubbi kúalor, lidar bonor, iínottú tuáñrattú hámaka maa boin iínore tuáñrattú basaibólla becá beci zorurot. Insáne goríle gorí no fare de héilla ham ókkol nái, insáne goittó sailé dhoilla bodhoilla gorí fare. Te hétolla aññí yiántu cúru gorí, onorá fúniso, bóinnoye ki hoitó saádde yián onorá ekkána gorí aññí lamba no fúnaiyum, onoráre olfo goríyore kessú hotá fúnaiyum duwa. Hotá buzí faijjó né? Fúniso ki hoódde mamala, fúni sailé onorá buzí faribá. खुशी है, मेरे बांग्ला दूरा दो ना, प्लीज, तुम्हें माफी, मेरे बांग्ला दूरा दो। माफी मांगता हूँ, तुम्हें तेरा घर। मेरे घर में जाऊंगा। हम ले जाएंगे घर, हम ले जाएंगे आपको घर, मगर आप पूरा पता आप है कहाँ से? اوش کیٛاہ چھُ أمِس یِوان؟ وۄنۍ کر تُہۍ ویٖڈیو شِیر، أمِس چھُ ییٚتہِ خانٛدر کوٚرمُت۔ میرا بھائی ہے KM 5E7۔ ایڈریس دِوان۔ اچھا، گھر کا۔ گھر ہے۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya báiyain ókkol? Onorá beggún gom asó buli acá gorí. Tó báiyain, aijja onorár muúntu añára ekkán video loi aiccí, ze video gán onorá saiyóre onorár dilot dóni hañdibó báiyain. Hái re afsus, endilla gorí fare ki duniyar mazé, endilla ottiyasar gorí fare? Ó Allah, añár uggwá Rohingya boinore hondilla gorí báiyain sóna, 1,10,000 tiya mazé besi félai de, Kashmir hoóde zaga nan mazé, India Kashmir hoóde zaga nan mazé. Tó besiri hondilla tokolifor mazé de, hondilla halotor mazé de, onorá video sailé dekíba. Toi añár boinnoye hondilla hondilla hotá ókkol, endilla ére Kashmiror mazé manúic ókkol asé de, inore buzar, onorá buzíbolla cesta goríba. Báiyain, onorá Onorá fúni faijjó. Cúkuriya báiyain, añárar Rohingyar hálotore onorá buzíso. Añárar maa boine hoçé hoçé zulumor cíkar bonodde iín onoráttu sóolonnan becá beci zorurot. Bangladecor mazé hái háiyore tuáñra boine táikko, tuáñra nizor dhoóñr manúic nize tuaibólla, nizor sit nize tuaibólla, nizor dhoóñr manúic hoibólla, tuáñra iínottú basi, iín koumoré tuáñra baso, tuáñra age tuáñrar gún loi no duñijjó, age koum baso. Hotá buzí faijjó né? Indiyar mazé faileyó nizor Rohingya zati maa boinain baf báiyain zulum hár. Thailandor mazé faileyó Rohingyar maa boin zulum hár. Malaysiat faileyó Thailandor giya Rohingyar maa boin rep hár, zena hár. Bormar militerir átot faileyó rep hár, zena hár. Mog faile, Moge faileyó zulum gorér. Tuáñra ki sai táikko de bazi ókkol? Ó Rohingya baf báiyain murubbi ókkol, tuáñra ki sai táikko de? Endilla endilla iín dekíle tuáñrattú forane badda saiyé né? Ibá tuáñrar maa noó né, tuáñrar boin noó né? Keéngorí tuáñra 1,10,000 tiañ di, 1,15,000 tiañ di, maa boin iínoré besiyóre tuáñra keéngorí nizor bou fuaindóre bát hábaibólla, nize tuangor bonibólla, maa boin ókkolóre besi besiyóre endilla goródde iín tuáñrattú uggúa gairot no lage né? Nizor koumoré, oinno koumoré, korolaré besi felódde, Indiyar Hinduré besi felódde, nizor Isalamor, Isalam dórmo manedde héilla maa boinoré tuáñra loizai loizai besi felódde, tuáñra Bangladecor kempor mazé iín tuáñra ki sai táikko de? Allahu Akbar, duniyair mazé báiyain. Hotá lamba ói zargói. Hás gorí cúkuriya, onorá zedún maa boinain baf báiyain asó, iínottú basi táiba buli onorá acá gorír. Meherbani goríyore ecók ham iínoré Bangladecor mazé ziín murubbi ókkol asó, Onoráttu iín becá bicí sómolonán, becá bicí zorurot. Taré dhagóttu kuittá félaiyé tuáñráre. No? Ebbar las korib korib aigiyé de, yíanor mazé uddá tuáñra hoódde duniyaiye gorí dibo, duniyaiye añára sai táikki, añára saiyúm de, añára honó héndilla kanunor mazé nabaziyúm héndilla hoi sai tákode tuáñrar dórmo, tuáñrar maa boin basai nofaribá. Muúmikká zaiyóre. Aró bicí bicí córom ókkol faiba tuáñra. Tuáñra beizzotir mazé fori zaiba goi. Te hétolla meherbani goríyore, tuáñra Ruáingga zati baf báiyain zedún asó, beggúne Allar waste miliyóre nizor koumúnore kontrol gorí, keéngorí Arkanor hókkan loiyúm de. Yíanoré zodi añára fikír gorí zodi ham gorí farí zodi gile, muúmikká incálla añárar hók añára faiyúm, añárar maa boinoré añára basai faijjúm, añárar maa boinoré añára bodola loi faijjúm. Hár ekzon báiyaindóttu ek fikír ói zaa foribó, beggúne ek bunda ói zaa foribó, ekzonoré ekzone etek nogorí, ekzonoré ekzone notécerai, yar age goijjó de iín félai diyóre, ehón muúmikká ki gorá foribó hoódde, iínoré añár torfóttu tuli dite mone hoór, meherbani goríyore tuáñra iín honó ottór mazé ki nogoríba. Dilottú nofaráiba iín. Te cúkuriya gorí bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.